Semak lolo, jangan dipantak. Hah? Timbul kepala bocor, bermasalah pula, bocor kepala. Berapa pengaruh? Iya, harus bisa. Iya. Tapi dak keno batang kelapa. Dak keno dak? Kan dak tahu daun itu jadi mudah-mudahan lewat. Mudah-mudahan. Nah, kalau yang dahan ini patah. Ya itu makanya.